NKRI melalui MoU. Nyan meunyoe jeuet neusipil sigoe ataupun surat-surat nyang memang na. Nah, nyan Iran na ci neusipil toh wali hana setuju lam Helsinki. Na ci sipil atas pernyataan wali. Tapi nyoe pun balik tanyong, nyoe lôn tanyong. Assalamualaikum, Teungku Grand. Bele, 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 ka neupahami, bèk neudebat ngon ureueng. Geutanyoe nyoe saboh pendekatan. Jadi meunoe, Teungku. Jadi meunyoe lôn peugah haba, pasti ureueng droeneuh pertanyaan neujaweueb, neutanyong kujaweueb. Lheueh nyan neutanyong kujaweueb lom. Tapi ketika jawaban lôn hana cocok ngon ureueng droe, hana meudaleh. Nyang penting lôn tugaih ka lôn jaweueb. Bang Gren, Bang Gren, siap, Bang Gren. Bang Gren, bak Armet jok, tapupo Armet lé. Bèk lé panas that awai that. Slow. Silakan, Bang Armet, silakan. Oke, oke, lôn jok pertanyaan keu Bang Armet, lôn jok pertanyaan keu Bang Armet dari Presiden Ceki, ya. Meunoe. Jadi, uroe nyoe geupeumeudaléh bahwa geutanyoe uroe nyoe harôh beusatu dalam MoU Helsinki. Kon meunan nyang geupeugah lé Presiden. Jadi, uroe nyoe MoU Helsinki nyan, Presiden, bahwa dalam pemerintahan, entah na dilaksanakan beberapa persen ataupun beberapa butir atau hana. Jadi, nyang meunurot lôn nyoe geupeutrang lé Bang Armet, setuju droeneuh ureueng nyan dalam pemerintahan geulaksanakan geupeugah MoU Helsinki, Bang Armet. Neujelaskan tujuan ureueng nyan keuneuk beusatu droe keunan. Ya, hana leungkap jih Teungku Roger, hana leungkap. Jih neudeungoe lé upah, ya hana leungkap nyan. Jadi atas 1976 nyan ka meujung bak MoU Helsinki. Meunyoe hana galak, toh peugöt nyang laén. Peugöt nyang laén, nyoe kan 20 thon hana nyang meugantoe ata MoU Helsinki. Hana panglima meugantoe, wali negara hana meugantoe, panglima prang hana meugantoe. Jadi, geutanyoe seunang hana seunang, berarti meunyoe tabicara atas 1976, nyan meujung bak MoU Helsinki. Oh, nyang hana galak, bèk yap sahoe keunan. Ha, jadi meunan makna jih. Lanjut. Meunoe, Presiden, lôn geujaweueb lé Bang Armet, maksud lôn meunoe. Uroe nyoe mau tak mau, tidak tapungkiri bahwa tabuka mata geutanyoe MoU Helsinki nyan hanya berjalan beberapa persen, walaupun nyan sejarah. Tetapi uroe nyoe tanyoe dengan mudah jih tapeugah kamoe nyoe untuk bersatu dalam MoU Helsinki. Jikapun nyan iya, berapa persen nyang berjalan? Nyan kan harôh tapike jinoe keunan jinoe, ci peutrang Bang Armet, ureueng nyoe peue saboh droe dari sejarah awai keu MoU Helsinki. Atau nyang bahasa-bahasa kias Bang Armet. Lanjut Bang Armet. Bacut, bacut Bang Armet. Bacut Bang Armet. Roger kan pahami lé Roger. Nyoe ka pahami lé peue nyang dayang. Lôn bahari, bèk ka peugah keu lôn. Putroe lôn, mumang lôn, lôn belum enam lok. Bèk lé, bèk lé, nyang pakon domik deungon lé. Bunoe geusampaikan. Alah, hai bahari meutuwah haba. Soe putroe bahari? Sabe kupeugah bak manom lok, kupeugah teungoh paih-paih han kubi lé. Soe putroe bahari tanyoe? Nyoe Roger, mentang-mentang kah, Lôn hana kupeutreun bahari, lôn hana kupeutreun, bèk fitnah lôn. Yo, Ceki ka geutreun, hana mangat sagai, tham ramah. Nyoe deungoe lé Gren, maka jih geutanyoe kan, nyoe ilôn gohlom beungèh, ku beungèh lôn tu kuteunak keuh saboh-saboh. Ka pahami lé. Pahami lé. Eh, tok mik deh, tok mik lé. Tok mik lé, tok mik lé. Duek ju nom lok inan droe. Nyoe nyang geusampaikan, meuhan treun ju Roger nyang na kacau mantong. Bunoe geusampaikan Bang Armet, hék deh si Roger nyoe. Geutanyoe teuntang geupeugah fase, fase. Jadi meunyoe talop nyang kulikot, fase kerajaan. Lheueh nyan, meusambong bak tujoh fase kerajaan, bro. Nyoe bèk meujaplu-japlu. Meunyoe tacok haba, ka deungoe lé. Diskusi ngon Syeki nyoe, Syeki ka geutreun. Kan Syeki ka geutreun nyoe gara-gara kah nyoe. Jih hana peue jeuet diskusi nyang karena diskusi nyang sehat. Bèk lé ka sambung-sambung, bro. Di saat na ureueng nyang muphom hana ka deungoe pakon lé. Nyoe kupeutrang hana peurunoe rai gula. Deungoe lé. Jih bèk lé sambung. Nyang teudeungoe diskusi beuteuhak bèk lé sambung-sambung. Jih bah geujelaskan lé Syeki kisah nyoe, geujelaskan lé Bang Armet. Jadi ketika mandroe jelaskan lé. Nyoe ureueng droeneuh meunyoe neujampu. Hana pap oposisi geutanyoe meudong. Nyoe oposisi geutanyoe kangka. Gèt bunoe geupeugah lé Syeki, hana salah. Cuma ureueng droeneuh hana muphom. Syeki keu ureueng bangai. Nyang keu bèk ka buka mik mereka. Geutanyoe harus tameurunoe, Teungku. Ka lé empat plit nyoe kai peubeungèh nyoe teuma nyoe. Soe Syeki carông bah kutri geuh nyan ilong. Nyang keu meunoe lagèe-lagèe nyoe manusia kan gob carông hana dakui, droe bangai hana dakui. Bèk meunan tanyoe. Harta Syeki nyan peue carông lé, pane-pane haram jadah geuh nyan nyang ka peugah carông ka. Angkeu nyoe hék, meunyoe dawa kangka hana teupat. Peue jeuet lôn peutrang lé? Supaya mangat marah. Roger du, meunyoe hana muphom nyan. Bèk pusok-sok carông droe, kuteunak keu inoe. Nyak ka turi lôn. Naga situ. Ci nom lok, buka mic nom lok lé. Ban nom lok, ci buka mic lé. Geutanyoe oposisi, meunyoe ilôn hana peureulèe kuat peudong dawa lôn. Kon kuat peudong dawa keunoe. Atok mic lé Bahri, atok mic lé. Nyang mengarah bacut. Jadi di sabe-sabe lagèe nyoe, diskusi beusehat bacut. Okey, Bahri. Di saat Syeki geuneuk peutrang, ka debat. Okey, Bahri. Jadi, sabe ka lakèe peutrang gob. Padahai malam nyan, ka lheueh kutanyong beuraya. Inong tanyong lom baru pertanyaan nyan, sabe tiga tu. Jadi, watèe tadiskusi, kon diri berempat, kupeurah gob. Kadang-kadang droe hana marah, meunyo ada parah gob. Roger, diskusi, edukasi nyan bak tingkat aneuk SD, SMP, SMA keudeh ka peugah. Nyoe kon geutanyoe berpikir dewasa bacut, Roger. Bèk ka peugah aneuk miet gob keunoe lam room, kuteunak kan deuk. Ka deungoe lé peugah, Bahri, ka deungoe lé peugah. Kah lôn lé kah. Nom lok. Kah tingkat mahasiswa ka peugah bang lôn. Nom lok. Nom lok. Ici. Bang Armin ah. Kiban, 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 kiban. Enak kan, nyan lagak pembahasan nyoe. Ya, nom lok. Kiban. Hari watèe penting teungoh peuék watèe keunoe bèk teungoh diskusi, meunyo teungoh meunoe-meunoe peuék jih, nyang meuramah mandum, padahai teungoh lagak diskusi jih. Nyoe Syeki ka peugah nom lok, na diskusi pun hana nyoe. Tenang, tenang. Geutanyoe sabe kupeugah diskusi, diskusi ujong-ujong dawa, he, puko. So dawa, Prof. Tenang, tenang, relax lé, Prof. Bèk pana, bèk pana. Kupeue peutreun, Prof? Enteuk peuék, hai nyoe kon lôn peutreun memang, tapi jeuet dipeutreun. Enteuk peuék lom. Jih ka teumeunak-teumeunak meunan hana gèt seubeutôi jih. Ureueng-ureueng laén treun. Tenang, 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 tenang. Okey. Lôn bèk lé, lôn kutanyong abang nom lok lé, kutanyong abang nom lok lé, kan. Nyoe soe-soe peutreun lôn hana kutusoe si lé. Lôn si keuneuk treun, makanya nyoe tanyong lôn peuék lom kan. Jadi meunoe abang nom lok. Nyoe keudroe, peugah peuklam ka lôn peugah lôn. Nyoe lôn hana kupeutreun Bahri beuh. Tapi lôn keuneuk treun, nyoe kupeugah bak droe ngon abang nom lok beu. Jadi na masa geutanyoe tadebat untuk taneupeukan ileumèe. Na taneupeu ileumèe, na memang geutanyoe tapeugah habéh-habéh sidroe-droe nyang meunan. Nyang meunan, Bang Armin? Ha? Dia masuk. Ya, ka beutôi. Ya, kan ureueng nyoe bacut dari lôn. Jadi sebenarnya lagèe tentang nyang geupeugah lé Syeki nyoe peureulèe tatanggapi dengan fakta-fakta dan realita, dan data geukheun, kan. Uroe nyoe oke lah, geutanyoe ka taakui bahwa MoU nyoe adalah sebuah hasil perjuangan yang perlu diperjuangkan. Oleh siapa? Maka peureulèe tateupeue. Oleh KPA. KPA ini siapa? Peue tugaih dan tanggung jawab KPA? Ka meunan? Uroe nyoe sama-sama tateupeue di dalam MoU Helsinki nyoe na limong boh poin-poin daripada tugaih dan fungsi KPA yang sangat fatal terhadap MoU Helsinki. Salah saboh jih di sinan geukheun termasuk inan mengawasi perkembangan MoU Helsinki. Yang selanjut jih uroe nyoe termasuk di sinan meminta pertanggungjawaban kepada pihak-pihak terkait di bidang hukum, baik kepada TNI, Polri, dan bidang-bidang yang na hukum lain jih. Dan juga KPA berhak uroe nyoe menyelesaikan konflik. Dan di sinan kan na termasuk tugas khusus daripada peue nan geukheun KPA. Tadi nyoe peureulèe tajelaskan. Tugas khusus jih peue. Nah, nyoe lah peureulèe tameurunoe geutanyoe uroe nyoe agar bèk tapeugah di dalam pemerintah bisa menyelesaikan MoU. Meunyoe di dalam pemerintah Indonesia nyang bisa menyelesaikan MoU, nyoe geukheun geutanyoe kadon, han tatem meurunoe. Sementara wadah ataupun istilah jih saboh elemen atau organisasi yang bisa menyelesaikan MoU Helsinki uroe nyoe han tagunakan. Nyoe lah geukheun uroe nyoe kekalahan letak daripada geutanyoe bansa Aceh terhadap penyelesaian masalah. Sementara uroe nyoe yang bisa menyelesaikan persengketaan MoU di antara Indonesia dan Aceh adalah KPA. Nyoe jeuet neubaca di dalam MoU Helsinki. Di sinan na lhèe boh kategori peugah. Saboh kategori jih tugaih dan fungsi daripada KPA, nyan saboh. Yang kedua, wewenang daripada KPA. Nambah salah lôn sekitar na lapan boh butir jih wewenang jih. Oleh nyan na tugas khusus KPA. Nambah salah lhèe peuet, lhèe limong meunan keuh. Nah, di sinan nyan geurangkum mandum tentang penyelesaian MoU Helsinki, termasuk mengawasi tentang perkara biaya otonomi khusus yang diberikan oleh Indonesia terhadap Aceh. Jadi, peue nyang geusampaikan lé Syeki sanyoe, nyan saboh bentuk ideologi yang dipeurunoe oleh Indonesia untuk jibodohi geutanyoe bansa Aceh, agar geutanyoe bèk tacok garéh di mana geutanyoe bisa taperjuangkan MoU nyan. Uroe nyoe oke lah. Memang tidak ada tanda tangan daripada Teungku Hasan Muhammad di Tiro di dalam penandatanganan MoU Helsinki. Tetapi itu namanya diwakilkan. Nah, mat oleh limong droe ureuëng, termasuk yang dipimpin oleh Malik Mahmud. Jadi, nyoe peureulée beutah keu Malik Mahmud uroe nyoe di dalam 2020. Nah, ini ada, Bang. Ada, Bang. Ada. Masuk, Bang. Jadi, nyoe peureulée beutapahami, bék hanya sekedar miseu lagée geupeugah masalah gobnyan sebagai presiden. Nyan kan sebuah organisasi nyang geubeudôh lé gobnyan, DCRRA. Gobnyan selaku presiden, ya hak gobnyan. Tetapi ketika geuban narasi-narasi uroe nyoe nyang meuwot-wot geutanyoe bansa Aceh, nyoe peureulée taluruskan. Betul. Pat uroe nyoe geutacok pedoman dasar jih. Geutanyoe na pedoman dasar jih, MoU Helsinki nyoe kon barang lumpoe, kon barang hantu, kon barang han deuh takalon, barang deuh takalon sampai sinoe mantong teutulis. Nyan mat tugaih keu limong droe ureuëng nyoe putra, tugaih KPA nyoe putra, dan pasal-pasal jih 71 boh nyoe putra, dan tujuan geupeugah MoU Helsinki nyoe untuk peue? Nyoe payah tapeulajari mandum. Bék hanya sekedar atas nama MoU, Memorandum of Understanding nyang mantong nyang tabaca. Oleh nyan MoU itu apa? Payah tamaknai. MoU itu adalah sebuah kesepemahaman yang sering dilakukan atau digunakan oleh Indonesia terhadap kontrak politik jih dengan pekerjaan. Biasa digunakan jih oleh Indonesia nyoe untuk kerjasama dengan pabrik-pabrik, dengan perusahaan-perusahaan yang di mana hasil ujung jih, ketika salah satu ureuëng tidak sependapat lagi dengan MoU tersebut, maka dia berhak keluar. Hana konsekuensi hukum jih. Siapa yang bisa menyelesaikan? Yang bisa menyelesaikan adalah elemen yang dibentuk di dalam MoU tersebut. Tah elemen jih. Maksud di dalam perjanjian MoU Helsinki tahun 2005, elemen yang dibentuk sebuah kekuatan besar yang bisa memperjuangkan MoU Helsinki adalah KPA. Nah, uroe nyoe KPA nyoe kan teungoh direkrut oleh penjajah Indonesia uroe nyoe untuk jipeutamong di dalam pemerintahan jih. Agar keupeue? Fungsi dan tanggung jawab KPA nyoe untuk kepentingan nasional bangsa Aceh tidak berjalan semestinya. Maka perjuangan MoU Helsinki nyoe tidak bisa dilanjutkan. Nyoe nyang teungoh dilakukan lé Indonesia nyoe payah tabi penyadaran. Ya. Jadi, uroe nyoe kan peureulée taneuk peugah bansa Aceh nyang peureulée geuperjuangkan uroe nyoe secara non-violent adalah asoe-asoe MoU 71 boh pasal-pasal nyoe kan terrealisasi. Nah, di saat akan gerealisasi atas tersebut, nyoe kan terjadi sengketa dari tahun 2013 pun tentang perkara bendera. Nyoe sengketa geukheun. Siapa yang bisa menyelesaikan sengketa? Rakyat, pemerintah Indonesia, atau pemerintah Aceh? Bukan. Soe cit? KPA. Karena apa? Na di dalam tugas dan fungsi jih. Peue fungsi jih? Bisa menyelesaikan perkara sengketa yang na di antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Aceh di dalam MoU Helsinki. Maka uroe nyoe KPA berhak mengawasi, mengevaluasi di dalam segala bentuk jenis yang na di dalam MoU Helsinki. Jadi, nyoe peureulée taterangkan. Meunyoe contoh lagée geupeugah lé haba Syeki, nyoe geukheun haba kebenaran emosional gobnyan untuk merekrut ateueh nama kepentingan. Yes. Nyoe beuna sadari. Lagée nyan dari lôn. Terima kasih. Jadi, bunoe Bang Armet, bunoe sengaja lôn han bi lôn buka mic Bang Gret karena prediksi ataupun analisa lôn ibarat jih baroesa sigohlom pemilihan meupeugah tentang perjuangan. Haleue darah Mualem, hareuem nyan Mualem. Untuk apa? Untuk na sebuah lembaga ataupun organisasi didiamkan gobnyan untuk kepentingan pribadi. Ka meunan. Jinoe meuba lom saboh lembaga nyang na iming-iming, oh, tanyoe ureuëng taperjuangkan MoU Helsinki. Tetapi nyan bahasa-bahasa nyan bahasa-bahasa untuk kepentingan. Jadi sayang, maka jih lôn peugah Bang Gret, Bang Gret bék lé neugaih, bék lé neukali limong untuk tatanyong satu persatu untuk teubuka pakon. Karena bahasa nyoe ngeri, Bang Gret. Bahasa nyoe butuh untuk karab pemilu, peugah perjuangan. Nyoe karab lheueh pemilu dalam perdamaian, peugah MoU. Jadi untuk tabuka kebenaran nyan harus pelan-pelan manggeuplueng. Nyan meunan bunoe maksud lôn Bang Gret. Mesti lôn ka kuteupeue geubuka bahwa ureuëng-ureuëng bansa-bansa Aceh lé bék mudah that percaya bahasa-bahasa meunan. Nyan meunan Bang Gret, nyan tujuan lôn bunoe. Lôn bri kali limong laju. Lanjut bacut tentang perkara pengapresiasian daripada Teungku Syeki tentang perkara wali agama. Setahu geutanyoe, semasa lahirnya dunia ini, nyang na uroe nyoe cuman wali Allah, arti kata nyoe kan perwakilan. Nah, uroe nyoe tentang perkara wali agama bukan tidak taakui. Taakui, tetapi peureulée tapeugah fungsi dan peue nan kheun kepentingan jih untuk peue sebenar jih. Sementara geutanyoe nyoe, nyoe nyang namanya wali, nyoe kan perwakilan daripada peue nan kheun agama. Agama toh nyang geuwakilkan. Adakah geusebut di sinan bahwa perwakilan daripada agama Islam? Nyoe nyang peureulée tapeugah. Nah, uroe nyoe takalon teuk daripada struktur lagée trok bak ayat geupeusijuek. Nyang peusijuek nyoe seharusnya kan orang-orang yang memang ahli dan bidang agama, kalau memang nyan agama Islam. Mantong na tokoh-tokoh ulama, kenapa Darwis Jeunieb yang dipercayakan sebagai ureuëng nyang peusijuek daripada wali agama tersebut? Nyoe mantong takalon. Oleh siapa yang meresmikan? Untuk soe sebenar jih agama nyan? Nyoe kan peureulée beutapelajari geutanyoe. Kon hana setuju teuh bék salah. Setuju teuh, tapi geutanyoe bék dimudah-mudahkan uroe nyoe dengan pemahaman-pemahaman yang sesat. Nah, meunan. Nyoe payah peureulée beutapelajari geutanyoe. Jadi bék barangkaho uroe nyoe ketika geupeugah, bukan arti kata seorang pemimpin itu tidak bersalah. Maka itulah butuh kritikan daripada pemerintah. Butuh kritikan daripada geutanyoe rakyat untuk pemerintah ketika pemerintah itu telah salah melakukan sebuah tindakan atau kebijakan. Kira-kira yang merugikan, menciptakan pecah belah. Nyoe contoh kita peugah MPT nyoe kan sadari. Sementara uroe nyoe nyang peureulée tapeugah uroe nyoe na muna likot nyang daripada nyan, na peue-peue laén uroe nyoe. Organisasi. Keupeue diciptakan atra nyan? Kalau memang kita cuma satu yang terpercaya uroe nyoe Allah di dalam syariat Islam. Nyoe payah beutapelajari lé geutanyoe uroe nyoe. Ya, meunan. Lanjut. Oh, itu ya, Jro. Yang lain kena peugah, Bang. Pendapat lôn sesuai dengan pendapat droeneuh Bang Armit. Jadi, yang tujuan yang inti dipeugah wali agama nyan, nyoe payah tapike untuk sosiatif jih. Ha, karena pakon, inoe di Aceh yang umum jih memang mayoritas Islam dah peugah aju. Ha, dia takheun meunyoe ulama bék tapeugah tingkat ulama, meunyoe teungku na rata sigoe. Meunyoe faham agama memang Aceh sikét dua geupeue. Ha, jadi yang inti jih geupeugét wali agama nyoe bisa saja memang na sisi negatif. Ha, jadi hanjeuet tanyoe takheun aju mungkin nyan untuk gét Aceh akan ke depan. Ha, tapi meunyoe prediksi lôn, nyan akan na sesuatu untuk akan datang dengan wali agama nyan. Nyan mantong. Jroh, jroh. Bang Pamses, Bang Pamses. Hana buka mic, Bang Pamses. Bang Ramses. Jadi, meunyoe hana buka mic, lôn setuju meunoe bak mic. Jadi, kebanyakan Aceh. Lanjut, lanjut, Bang Ramses, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, Bang. Aman, aman, aman. Hana peue lanjut ju lé, sabab gét jaringan hana paih bak lôn, aman, ya. Oke, lanjut ju Bang Ramses, Bang Firun, lanjut ju Bang Firun. Oh, ngon na kaitan ke saboh nyan. Jadi meunoe, uroe nyoe taakui ngon hana taakui, terutama lôn lé nyang memang mantong awam that, ubeut that ileumèe. Jadi, lôn rasa ureueng-ureueng na keupeuntengan bahasa jih, bahasa peurawon-rawon bansa Aceh. Bahasa peurawon. Keubutuhan kiban peurawon kiban. Beuna oposisi. Posisi, posisi, posisi. Oke dah, jadi posisi. Jadi,